Кӑҫал Чӑваш Республикинчи литература тата Константин Иванов ҫулталӑкӗ. Ҫавӑнпа та Чӑваш Енре культурӑпа вӗренӳ тытӑмӗнче ҫак ятпа тӗрлӗ мероприяти иртет. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче Константин Иванова халалласа «Вӗри юнлӑ ҫемҫе чун» спектакль хатӗрлеҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пьеса репетицине ҫитсе курчӗ. Пьесӑри ӗҫсем 1990-мӗш, 1912-мӗш ҫулсенче Чӗмпӗрпе Слакпуҫра пулса иртеҫҫӗ. Константин Иванов гимназире Федор Павлов композиторпа, чӑваш театрӗн пуҫаруҫипе Иоаким Максимов-Кошкинскипе пӗрле вӗренет. Пьесӑра Федор Павлов ҫырнӑ юрӑсем, Иванов сӑввисем янӑраҫҫӗ. Собирал К. Иванов. Нимӗн те ӑнланмастӑп. Собирал. Нарспи вӗт-ха юмах мар, эс ҫырнӑ поэма. Гриша, кур-ха, Костьӑн ятне аяла пӗчӗк саспаллисемпе ҫеҫ пичетленӗ. Валерий Яковлев спектаклӗн кашни самантне тӗплӗн хатӗрлет. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх, ку пьесӑна 1950-мӗш ҫулсенче Иоаким Степанович Максимов-Кошкинский ҫырнӑ. Ӑна ҫав ҫулсенчех лартнӑ. Малтан вӑл Константин Иванов ятлӑ пулнӑ. Ҫулсем иртсен иккӗмӗш спектаклӗ «Тӑвӑл хыҫҫӑн тӑвӑл» ятпа тухнӑ. Халӗ сцена ҫине вӑл виҫҫӗмӗш хут урӑх ятпа тухать. Пьесӑра поэтӑн пурнӑҫне ҫутатса параҫҫӗ. Биографине ҫакна пӗлччӗр тесе мӗнле юрӑхра хӑйӗн Нарспи поэмине ҫырнӑ, мӗнле ӑна Иван Яковлевич Яковлев ашшӗ вырӑнӗнче пулса ӑна юратса вӗрентнӗ, пулӑшнӑ. Чӗмпӗр чӑваш шкулӗ ҫав тери йывӑр пурнӑҫпа пурӑннӑ. Иван Яковлевич тытса пырайман пулсан кам тытса пыма пултарайнӑ-ши ӑна? Мӗнле йывӑрлӑхсенче те вӑл ҫӗнтернӗ, майсем тупнӑ шкулне ҫӑлса хӑварма шкулӗшӗн ҫеҫ мар-ха, мӗншӗн тесен тӑван халӑха ҫутта кӑларас тесе пӗтӗм унӑн ӑнтӑлӑвӗ. Спектакльте Константин Иванова Чӗмпӗртен кӑларса янӑ тапхӑр пур. Ҫак самантсене кӑтартма Валерий Карпов артистӑн сӑвӑҫ биографине тӗплӗн тишкерме тивнӗ. Нарспи авторӗ питӗ сӑпайлӑ та тирпейлӗ ача пулнине палӑртать вӑл. Сӑнара калӑпланӑ чухне чӑнах та питӗ нумай аса илӳсем вуларӑмӑр Иванов ҫинчен. Мӗнлерех пулнӑ вӑл, мӗнле хӑйне тытнӑ, килте мӗнле, Чӗмпӗрте мӗнле пулнӑ. Ҫавӑнпа та тӗрлӗрен кӗнекесем, тӗрлӗ ҫынсем аса илнине, ҫавӑнпа та сӑнара тунӑ чухне ҫав аса илӳсене шута илтӗмӗр. Вот Нарспи теҫ Нарспи, урӑх Иванов пирки Пит, ну, шкулта иртет-ха ӗнтӗ, но ҫапах та ун пек япаласем шӑписем, шӑпи пирки пӗлмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа пӗлмелле, мӗншӗн тесен вӑл пирӗн гений. Хамӑрӑн генийсене, илемлӗ литература пуҫлакансене пӗлмелле ман шутпа. Пьесӑра Константин Ивановӑн юрату туйӑмӗ те сахал мар вырӑн йышӑнать. Спектакль тӑрӑх Чӗмпӗр чӑваш шкулӗнче ӑна чылай пике килӗштернӗ-мӗн. Константин Иванова курсанах вӑл веҫех манса каять, вӑл хытса ларать, хӑрать унран. Чӑнах вӑл ӑна питӗ хытӑ юратать, мӗншӗн тесен Константин Иванов уншӑн вӑл питӗ ҫӳллӗ шайра, вӑл питӗ талантлӑ, ӑслӑ, хитре ӗнтӗ. Константин Иванова ялӗнче Праски ятлӑ хӗрӗ кӗтнӗ-мӗн. Унӑн кун-ҫулӗ кӑштах Нарспи шӑпине те аса илтерет. Поэт пурнӑҫӗн кӑсӑклӑ саманчӗсене Константин Иванов ячӗллӗ драмтеатра пуш уйӑхӗн 25-мӗшӗнче кайса курма пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Евгений Анисимов.